Maluk sira, hanesan ita akompaña xegada Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'ebé to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, simu diretamente husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, membru Governu, Parlamentu Nasionál no seluk tan. Durante to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, simu ho kultura no akompaña husi drum band, husi Eskola Canossa Dili, Eskola Anur no Eskola São Pedro Dili. Ne'ebé hanesan ita hotu akompaña iha ne'e katak prezidente ninia xegada iha ne'e simu mós husi sidadaun sira ne'ebé forma iha dalan públiku, no mós estudante sira no funsionáriu públiku. Hodi simu xegada Prezidente Repúblika hafoin partisipa iha serimónia Timor-Leste ninia adezaun ba Organizasaun Sudeste Aziátiku, ASEAN, iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025. Maibé hakarak informa mós ba ita-boot sira katak iha loraik tuku 4, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun sei to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Bom dia. Obrigadu ita-boot sira mai ne'e. Loloos ita devia hein to'o sira lokraik, hein maun boot Xanana to'o, maibé to'o uluk, i orsida tama ke ita halo boas-vindas ba maun boot Xanana. Maun sempre hatete ne'e, tanba nia maka ita ohin membru ASEAN, tanba nia mak dada ita husi tempu luta to'o independénsia, halo fronteira marítima, projetus boboot, boboot, konstrusaun de Estadu, infraestruturas, ha'u kedas iha governu AMP, ho prosesu diversifikasaun fundu petrolíferu, maka fó osan boot ba ita, retornu boot, nia mak halo projetu eletrifikasaun, Portu Tibar, tanba buat sira-ne'e maka fó kondisaun ba ita tama ASEAN. Ne'e duni, buat hotu-hotu ha'u fó ba, rekoñese ba maun boot Xanana. Maibé ha'u dia 27 kedas, ita selebra dia 26, dia 27, servisu todan liután. I todan liután, ne'e todan iha Primeiru-Ministru nia kabaas, ministru sira-nia kabaas, para ita kumpre programa dezenvolvimentu, buat hotu-hotu, hametin dame, i para konfiansa ne'ebé líder sira ASEAN fó ba ita, ita la falla, la sala. Entaun ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it. I want to thank ambassadors of ASEAN in Dili, Timor-Leste, for your support, your friendship. From here, the embassies, ASEAN embassies, and the ASEAN partners who are here, European Union, Australia, New Zealand, Japan, Korea, China, United States, all very supportive of our development, because it is this development that we have carried out for many, many years with the support of our development partners that create conditions for some of the pillars being implemented, be secure. So, and for me, all credit goes to Maun Boot Xanana, who with his incredible determination led the country to where we are today, members of ASEAN. And it means we work even harder for the sake of the country, of our people, but also so that we don't fail the trust ASEAN leaders place on us in accepting Timor-Leste as the 11th member. So we have to work hard so that ASEAN leaders also very happy with development in Timor-Leste. Thank you, ambassadors, for all your support all these years standing with us. Obrigadu, mak ne'e, orsida tan ita ko'alia fali ba maun-boot Xanana mai. Direitu mak ne'e, ita-nia direitu, ita-nia estatutu, hanesan Indonézia nian, hanesan Tailándia nian, hanesan Kamboja, Laos, Vietnam, ne'e ita-nia direitu. Direitu saida, ita tuur iha ne'ebá, iha reuniaun, ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, asuntus hotu-hotu ne'ebé iha ASEAN nia laran, maibé mós ho asuntus ne'ebé internasionál, ASEAN tau iha ajenda, tau iha meza para ko'alia, ita mós partisipa, kontribui ba debate, diskusaun sira-ne'e, kontribui ba desizaun, desizaun sempre konsensu. Portantu, ne'e todan boot ba ita hotu-hotu. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.